Taith Merched y Wawr I Lerpwl, gan Ceinwen Davies. Fore Gwener Mehefin y 7 hugain, aeth 2 fws yn llawn o aelodau Merched y Wawr o Gymru I Lerpwl. Cychwynodd un yn blygeiniol o Gaerdydd, gan godi aelodau o'r de a'r canolbarth, a chychwynodd y llall o Ben Llun a chodi aelodau'r gogledd. Aeth bws y gogledd heibio Port Sunlight, y pentref anghyffredin a sefydlwyd gan yr arglwydd Lyfr, gwneithurwr sebonau enwog. Ymwelodd pawb ag oriel gelf, yr arglwyddes Lyfr, a chael gweld y copi gwreiddiol o Salem, gan Cyrnow Fosber, ynghyd â thoreth o luniau, dodrefn ac eitemau gwerthfawr eraill. Braf oedd cyrraedd y gwesty yn Lerpwl, I ffrindiau o'r de a'r gogledd gael cyfarfod ac I gael pryd o fwyd blasus gyda'r nos. Wedi diwrnod llawn yn ymweld â mannau o ddiddordeb Uni'r Cymru, dan arweiniad Gary Wyn, cafwyd swper a chwiz wedi lunio gan Llion Williams. Dyma gyfle I ddarganfod pwy oedd wedi cymryd sylw a chofio'r hyn a welwyd ar y daith. Y buddigwyr oedd triawd gwyr ac yn gydradd ail tîm Penrhos Garnedd, Bangor ag Enod Môn. Cyn ymadael prynhawn Sul, roedd amser hydd I grwydro'r ddinas, biamryw ar y fferi ar y ferswy, rhai ar y bws awyr agored, I weld a dysgu mwy am Lerpwl, a rhai yn y gwasanaeth Cymraeg yn Heathfield Road, hen gapel di Ben Rhys, ac I eraill siopa. Wedi penwythnos diddorol ac addysgiadol, roedd pawb yn gwerthfawrogi cyfraniad tegwen a staff y swyddfa am drefniadau trylwyr a hwylus, ac yn ddiolchgar I Gary Wyn a Llion Williams am ehangu ein gwybodaeth am Gymru'r ddinas, ac I gwmni teithiau Elfyn Thomas am ein cludon gysurus a diogel. Ceir mwy o hanes y daith yn rhifyn nesaf y Wawr.